Les copains, essayez de deviner au bruit là où je suis. J'ai décidé de faire quelque chose d'original. J'ai décidé de faire rouler la Rolls à Landricourt. Regardez-moi cette beauté, il n'y a que des CRF aujourd'hui. De toute façon, pour rouler avec la Rolls, aujourd'hui on avait autorisé que des CRF, Jasmine. Voilà, que des motos haut de gamme. Voilà, allez, bienvenue à Landricourt les copains et à bientôt.